Gore mi pong dung. Biere ki ripe pelaro kaka. Mach ma opore wi ot panyere, kadi cho tie tieni wang mai kwanyo deppe mi yoy piye. Achuli ayo malo. Ayo malo ka choka me doro kaka. Kati wako tin. Kape in chinga. Bishobo chola gidong gudonyo wako iyo tiana me kwogi. Ento jami futima pol mapetika wore rekati. Kacho pudi piro nyim wako tian longi me amara. Mon pudi tayo la mole chui meka kem meki pu. Lutiano wa pud puk kudiko chone taya kaneno chinema meka kem mudia ke. Anga mabidodo ati me doro kaka. Ularo tonogi bilonge wa wene kachoe wan ki to pajoni. Kalutiano wa winyo lok ki yit gitu acham chi nyero wako ki yit gitu achuch. Chi watian ludira chuli machoni anga mabirukune. Watamu kong mod. Pili po adongi kit mayam gudoro kere ke gang. Ukeny vita fom gen kiuti kof mogi. Mayang wanggiu yappe choni biachara. Anga mabichung chalo gen. Bach Lwod ken. Luchima omlangi. Gudiere chon kichwingi weng pe kupulu kaka. Wek wiwu poi kom ero na yoriema. Ugwang kilipagi. Ka wiwa po chwinywa rem. Pien bu magyo tenyo tut mapechullo yot. Waloko wono neno wa. Diere eni to dong miero wangwa bed mabit ba. Apenyi la dit chiga moi. In mono do yubu la leoni. Kejebi weka wan kipaka ni eno madoi peke. Bishobo chola. Ino mono dong la dit kanicha matwero leeno do kwati. Kejebi weka wan kamale chalo tuol guak. Ulara tono. Anga mono mabingwet kachoko gang kaching madong ini peke. Penyi wii. Wek chinyu mini la gamme. Ni kin lutena chuli kany. Inong gina jula mo oloto bileo katieni. Acholi tong gweno kong docho wachon ba. Waloko wono neno waba. Kai tiki neno pe mwaka chiel, pucham. Kai tiki neno pe mwaka pa, piet yen. Kai tiki neno magak la benaka. Chul luteni gang kwan. Riem chan ki buk ki kalam. Pien kwana ye, lonya chel ke ken. Achel ke ken mala kupe kwalo. Lonya chel ke ken. Achel ke ken malu rok penyero. Acholi ayo malo. Kalamu chung chalo tong. Kabuk uchung chalo kuot meriem muchan. Kako. Anyimpa acholi. Bigak machol. Kapudi wachwala nyera wa inyom chon. Bimiri milim kiwera. Chiromi wapudu chet kiudo. Latin. Pepero latin wari karitunu koro pong chalo papaya remo. Kayu te mapek yot. Pingo beldok puri kulu wiye pinka ongok. Acholi yabu wanguba. Yabu wanguba. Kako. Chol piny bi umu wali puk. Dog gang dong kibilor wako kiu duong. No gang do to wako. Acholi pe chwake. Nyeko kia dege doko gikomwa. Dongo gang wadong ngaywa. Pien kaya elu geri kin gang. Beru chali yuayo mone. Lutiat kilotal. Pego binino wang may dok piny ni room. Acholi kinyeko. Buwame kia waka bineko wan wako. Kapudi wa mojo miel loyo pu. Kech pud bigak gikomwa. Kawa chayo tich. Peko kichan bediyo wan rit. Wabi beda tena tik. Wamago tich tutwa. Kako. Wabi mielo nego kara kachi. Kero wamanoki kapudi wadwako me yuach. Wakuro mato machi. Pien kari kot chwe mapo aluga. Katich kingom pudi ngaiwa. Riemo kech bene pudu be ngaiwa. Winyo let kala wach kum kwanye tong me laro ngom. Nego mienne ki kume la bon keja. Nyai wel luteno kich machunye pe chwe. En gang dong to mamono kumeno lutwa. Achuli ayo malo ba. Ayo malo ka rocho pajo. Wabi kuoro wa wene mon. Wa wene ma wabi beru ka pidio ikum luenj pa el arahe. Kapudi wane ye. Watinyo tong walole kere di tim. Kalara ngom mela ka mako pu. Wa wene ma wabi beru ka koke kum gamente pe don lobo. Kacham chana. Ena idong gin ma piyo chuny lutela wa. Mechero ka chuny wibye. Acham chot o mayo ke me chungi wibye wako. Arwot ki oda ena idong moj ke kare duju. Tela chut ki i. Lukaka dong bat tabara. Wadong dong la wiyadul. Gang wa tola chung. Lutwa kati wako. Kape in chinga. Waloko gang watin. Pia nyima be bod lutiena wa. Wadwako yuka pa karatin. Wekli kwae bene gubil mit pa beda choli.